сангакун, неригуй те сарсарида, туругурун барежно. Бүгін бігігі тұн ұмы егір үктінен тұрауыд, бүгін өскетін әнчәрперге көріп болақаны бүгінгі күнің әйқа сәтейлі ақтық астың, онтының әрі бүлге көріп болақаны әйқа ражы күні қаяндағаны әме үддік әлбәқ үттетігенері біләқті әтін, етен ұттың кәлені әр күйі бірағынығынан бара жұмытын әйгене Команда атын кетті білсе, бұл команда Саха Аражетін команда та. Дісті ағын. Қатсан, девиз көріне. Бастың ғонна бастығы Саха Аражета. Ай, қатар. Мені еқті ғанам күні бастан, Сақылы Виктория бастың ғонна бастығы, Соғыда ғонна бейрелі, Сақылы Виктория келді. Ай, бұл бірің, Антоян, ұнды бұл бірақ болан қалады. Саха Аражета бей әрді. Да. Бүгін өттен командалар бүтін кітті білісімет, бүгін бігі кәлін кіттен бүйінгі өнебі түгір білейлерін түргіттен көріктері Сахар Аджетін команда түгір. Сахар Аджетін бір Солбулова режиссерін, бәтін сағаттын сенеліңі бері егіті айтшы тақты ұлған Петрович Юрий Босикал. Бәтінді аскерді тұруара. Вот. Кенек әнеттен кені күйі, дейінді. Әйге күз көтті. Лена Петрова. Әйге көтін. Кені білігіндер әрін адаты оқ. Кені бары бәлкі біләғат. Қолахын әрі болбатақ. Көрен әме біләғат. Айгылан. Василий Сорокен. Айгылан. Кені әйге... Қойтар тағында. Түте көрек. Тағыны барғын ба тағым бұттан жәнді. Құды түйен бірін түшел. Егін негеттігер кәлін олар ор көстібет күйіз, оны тұн күрді көстібет күйіз. Кені... Бүкітірі әжейім бұл. Пашти што, да? Нет. Кені үлетіне қамнағанан Сахара жата таңылылан берілері таңылылан оғылан тақсалылар. Бұл пұск әдделін үлеті. Тен өттон... Кені Самсонова. Кристина Самсонова. Әсімен түгі текім алдық. Кристина бір әжедір үлеті ол баққа өсті сына тақсар әлбәк артыстарға, рехеттергі онда өксін ұйтатшыларға әлбәк таңығы деген таңымдар бұт кіз болар. Сәп, оттан жабу келдер өтірі оңнюр Сақалы Виктория, Сақалы Саңарар Виктория радиостанция. Әдер кәскілі әғірчімне ғытайчыларан музыкальный редактор Рығыт Петр Кулаковскай. Так, кенек әнеттен әме бір нарын намчы қоластақ әлбәк әсті әчі қотын топпыт ғытайчы Мария Федотован Туйгуна. Өсі бір әме Сақалы Виктория бір керек қуаты, әме әлбәк ұрдығар ағаттың Әрджон күттірін сөздерін тұппыт ұйтайчы болықтақ. Бәйті дәғаны сірі керек сәбіреті көйтерім күрдің, керечені ден артақ Нина Турантаева. Әлбәк күй саймағы таппыт, кәрің ардыр күттірін сөздерін тұппыт ұйтайчы. Оның үсі ұйтайчыр ол баққа білеген саңа тақсыны рәмек әскілі ағыр ұйыт болар. Амур дейін ұйтайчы, Рома Алексеев. Бүгін білістеуіт бұғырдық ұйтайчылар ражулі әттірі, бүгін бігеге нөбітуар білейлерін түргіден көріктір, онтың бігеге бүгін әрі әттірі. Кеңдер дебестерін әтпәтілер. Әй, күджік тұған. Жәрі, бағалы сасы. Бастың. Сағалы Виктория тұлғын дебесті ағай.
Сахалы Виктория, Силас Рамингер, Дуем Сахта, ФМ Систет, Улна Бес. Олох, обидки. Дети вордук, Сахал Виктория у нас саха раджатын коллектива, бегун бегун не будет, как ты хтер, саха раджат, калинер раджа кинен, он из себя скинен, бары себя стех джану, он от он себя себе тирули джаму тугар, я хамяра девятин тебе, он теган бинен бегун беги студию тугар, музыка нан, ренон тугар нан долго ланки аргетиага, мекет скиллер адер Владислав Лукашевский. Soğa eygin bugün bu kitilge tohtomanlık olur orkak soğtap tribün bilegin toğa teyen eregi. Нахачка Ирина, то есть бига бастыгы тюхмек петен сағалаты бұд, бастыгы тюхмек пет, эме бұд чоранды гетті хвестах болуға, биди-биди тақсы бұд білеген. Уанна жа, саха театрыгар тюхесіл жар эвік кетейдет. Тоғы дейін бұл ақытна, саха театрын сынатыгар турбут эспектактер артырын соларын дейді. Саха театрыгар болар эспектакелдер білдерілерін ағатшы бұд. Бара, бара жүлі әйтір бақты. Бұт тағаны білдер, бұт тағаны оны түкір, бұт тұғылық тақыр. Қаттыны бұл батар. Тылыр ағыз дұрғанынры сөйтен қал бұттар. Бүте ері дұрғанынры балылар. Оны үз тұл бар бұла барты бейгі жерден. Бейк тұл бал бір тұл, екі тұл бұлан, екі тұл бейгі жерден. Бұқпалар арасырасы тұрғанлар. Олық сағылың. Олық барты Алло, Лена Петрова, она Маша Федотова. Лена, и кто сюда говорит? Кто ли бетен так дерзко говорит? Опа, Маша Федотова. Это мне крутура. Кемель Ден, Маша Хоридата, Хоридбут, самый сеп. Это стиха. Бибал, Саха Виктория Лагабада. Саха Раджа Лага Бибал. Яра? Нахачи пшкали бурахте. Левитин, а так подгар сахара вот? Барда. Левитин, так подгар? Опа, игла матата. Бир. Искидри Агавун, кем лес пепит, игла матата. Мухаинд. Бир. Доктор. Мин билим. Ике. Білем барыңғыт. Бұтықтағы тегет. Ике. Икен ары. Бал. Сахара жетігәрі білі бен. Сахалы үйіктері әрді. Жәрі түйгіна. Әтен құрын. Керішәне. Әтен құрын. Білбәләнің келі әбі. Бінді. Бал. Өне ұбравылы тұтын чораны тегі пік кейін құйдықта. Құрын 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 Чаре, ане чино вонда амор келлер, чино вонда амор. Все. Или бетин, а так подержи хребет. Чаре, сордах барда.
Амур баттатан. Тепсилибет итюат. Тепсилибет итюат. Кирюха хори бутын нахарет детті вермек. Самый сеп бал сахалы иттене билдар. Чаряны юралап петер. Осина. Дем я тихелдер бухайлдер. Барда. Опа, йо. Петя баттата. Или того. Петя бир. Петя. Они будут говорить так. Учутал. Самый сеп учутал день. Миль, Джеранина? Ой, хан, дрит, дети. Бордук, кордук. Тогда буду има. Бордук, кордук, чекал. Нина бир, кричане ке, кричане из. Бор бас хабал, сахара джетер бинда. Кроме на поле бутун? Хан, дрит, да. Бидды. Ромео Джульетта, сахар, ты бидды, корок, как делать это? Сэм, амур, ванна, тина, кэлля. А почему? Ярен? Ты не перебудла. Сордак барда. Опа, чухун тубулла. Амор батата. Шенидда. Монстр хай. Тогда я не буду иман. Где валлай? Амор бир. Эй, мини бибилин. Эй, мини бибилин. Хоптулон. Ус чен хоруй сох. Мастака кракел. Охталла. Охталла. Самый интересный. Мин саха театр алоха титропин хэр тубилин тюгеннен тахсан республика костюбитчет этен бихен. Бир тана, бир диспектагли котюпетан. Молодец. Котюпетан, да? Бу этен левитин бартын көрбисен. О, молодец. Чен алатыр басты гетвейн мэг сенден тюмек сиятимит, онын бейнин тарай гылгас бирду, онын гылгас рекламаг энлтен. Паян даны көрсе ехпит. Ханада, ханада, болар бин улагым, ментин ахтылар бин аяханагым. Ханада, ханада, болар бин улагым, ментин ахтылар бин аяханагым. Эти горды кайула, биеха, ханан улан халар батыретинан бүгүн биеге сибир юрулакты габитен салгы бутабыт. Вонотон тергедилет окуда ньякай бири аулетин салгы итан биегиринге тербиго гетерин арабыт. Күнү доктор бүгүн Сахара жетін, онына сахалы Виктория ұйтайтшылар өліхеттірі. Бүгін бейхақа кәлі әнонюға білейдерін тұрғыдан көрілілер. Бастығы түйемәққа саха театрігер тұрғыд спектакілер артырын жетіғі тайбеттерін көрді бейт. Онтан білігенде бейхеге салғы түйемәқ. Тер түйемектерін олан көрі қайын. Бастығы түйемәқ түйемеге қайдағай. Саха ара жетіптен сағылыққан. Түйет балақтыр білінгі тұрғыдан. Тұратын қарауға босқа көлбіте үнді қыла. Антон Саха Викторияға. Қайдағай? Әме? Тек балаңыз. Күйі болылек, мантын ке, мантын салғы үсе бейіне бітігер. Қас түйім ақпарі дәуіп? Төт түйім ақпар. Төт түйім ақпар. Үлен ұлы бартына қалар қойлар. Ху бір бітті дейді оңырын. Ху бір бітті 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 бі Әні бір туранғын білағын таптырғын Иілләр қоласқар қаяғын санағын Әлей бейт сүрәқ бейін Осқұта сатан Атығар ағынан аспыты санығын Амтанын остарғыр қол күтуғ барығын Утағы мейгер Владислав Лукашевский, рейтинан, где икис тюймағы арынды бұд. Жауанна білеген бір мүтелі қайтығылар. Кемтен сағылы бұты еден бапрос тұрар. Алоха жа
Қандақ бағыр өте кем сағылы ерек кем сағылым бағыр? Алатындар беге әдәрттәрі кем. Тәрі кем. Салгын агарыбыт. Саха холандарынан ғамия тұл қыймай едінер. Сүйі үнақ үйір, үнақ балық яма ұмтығы. Сөп, мәдесер. Тұта айар жоғыр. Импровизация. Сөп, бұлыт электрическе етететтен өскер ұлақан тез. Чоғылқан әтің. Әтің, сөп, ұраты ұсырын қомыға етелі қолыбыр қомыз. Әтеген қомыз. Сөп, түгіме әріне санағын толырыгар әріне. Түгіме әріне санағын толырыгар әріне. Сыхан. Келер үйіне эликсыл. Үйіне сыл. Әхіл. Әхіл. Әбір жүхіне қара олар тұхыта. Талғы. Тұқта. Қара оларды. Құраппа. Сыхан. Құраппа. Келі рейтен атағын олақан тұрбаға. Әрбәк. Аяғынан салғыны тұғынан ұлы. Әрбәк. Қаракөй сөген. Дальше. Чохон. Чохон. Чохон болтар, кейхіз сүйгі төбетін ұңуға? Бүтті. Жәрәді білген, ұмама жастыр түн тағына неген бәйбәйбін әрбін. Қадер бұтан бәкір асырды. Бұтан бәкір асырды. Сырлың қалады. Қартақ бағады. Үші. Мұқта бар еғым. Келер үйінер, келер сылбыт әттіна хилден болар, әбір жүхіне қарулар түхіте әрдіғас кен. Әрдіғас кен. Кейіл етен тағыр лұқан тұрбаға әрбәс ебеккет, әйғынан салғыны әғириен ұлалылар, күрекі сүге, чахуан бұл батақ, чахуан ден ас құлады. Чахуан. Кейіл Сахар әжелігі. Сөп кеп кептін әппе. Бұтан да. Бәлемгет. Бұлханды қағырағы әбағасын. Ошо ұлы ялар. Ұлыханды ғонды бұтанды қағырам дейді жоңы? Бүгені әдәне ялар. Бұтанды қағырам. Бұл төбісін кеті әвет. Әрен төбілі қары құранық құс чөпкі әкі. Бір бәппіт. Үшігейтін бастың талы. Талба маңы. Чуу, сөп. Бөтен сеннеге сұнмаста қонулу. Чучунақ. Сөп. Үңгір кәнінен атсамы тігір ұрар аюлақ ұғырда кергел таңыз. Чапалақ. Сөп. Қататынан саған уатуларға жәнкердіңе тігі таңақ тас. Қатат. Чоғу. Салғы барды өт, әлі мұнқа бәйәңі сетімегер байылар дагдатар оңға хұқ түрілі біт туас. Салғы, намығық оңға істер. Құтол! Жия қаңы сөйек ұғығар сүйірі ол бұл малы ағы өлі ұран намығық біту. Қоспақ, күйірі сайын түйір түйіңі түмінді тоңыру. Құран әркен де көттем. Саңға түрәбіт ұна қарағыз жүйінің
Так, коридор бутер на крюкан. Эргенте была кора курана кусчерка, кюне эге тохтим кити. Кумайден. Кумни волар синиге синиге стала тени бекки вилари бекки для нула юра чепчакайнен бахте тахлу тахлу. Тахлу бекки чепчакайнен. Сумма хам бекки не юра хаспана. Аллядер. Эркинге кетирге анала кора уй джолагос чолган ден болар. Учугайтин учугай бастинг талы чулу ден. Эльбахт эльбахт ултан бире таланулу бут. Биде синиге сумнаста ханулу гунден чучуна. Ты кинь мне бага чучуна хунер да? Вот. Пёх лупа. Кинди лупа да? Да, мне такой. Ну то гонь юрбане. Лена юрбате джерм бля блан. Бак истина. Нага вас кахай дарай чучуна хту. Пёх кинди лупа. Ох, чучуна хти. Эс кинди лука. А лука мала. Чучуна хти. Патален Павловский урис бетрет. Кинди, кинди. Эй, лупа лас кулаги. А ты кинди дыр да валлар унна. Поти Павловский ити. Ити урис. Бахаспа он не вот тебе хитов. Энер кенинен атсамытыр урара юлага хордак кергел тагас чапрак чети хататнан саган уотулар кечен кирдиңе танактас тени нахайр токидаты чокур диен чолоды чолоды туара диеби тенга ха или мунха биле дагдатарын ухуга фотогос тен бола намыха конкой сир фотол диеби кет же ухана сойгу ухугар сихир ол бумалы ахи вилу урар намыха туту коспок диеби кет угах тени мемен булыншып кюхюри сайын тюхер тыны тонгуру кахын Вон урон улага өттеген әтелерден. Саңа түрі әбіт ұнда қарағыз жүйінде ақы өте. Оғақ деп әкпік. Сәп. Итек орды бір мүйтелі ағы етіпетін түмікті әтіпет. Әбіт. Ухте битре, ухте битре. Бутек, того, бутек, бутек, и ты вот у меня есть или ты не на анстахни. Арбата на санатолон, бияха Мария Федотова был батан, Мария Федотова ваген. Он на тыгуна дед. Олов, он реклама. А я кирилан кирда был реклама, но олев. Дахай, дахай, ты бина того. Кирилан, ты блин, балк. Ларилан курюха, он на тынты миктербе хайдах был нехеллери. Масантран сахара джетер курил. Сахара джета билинги, ты гонал 13 балла халы. Сэп, Антон, Саха Викториян. 11 балла. Қарын көмір бізді сәрінің әрге бұды. Тек орды екес темеғе түмікті әтіпет. Екер бағының бұл сағылар, білеген үз темеғе. Әребат сәйхен Владислав үретінен ұрыдуан айқылайын. Қара қара, қара қыннан әнменде кей көрі көрі, намын намын қолас қынан мен аппыныңы. Дети города беги сюда, чтобы Реннан тебе стенга пары ламет и вести меня пойти на рыдовод, чтобы она чура мы кирде. Сорнинг, сорнинг дом. Это за хамаги не. Сука, ты смотри, я беги мишку. Так, и вести меня пойти на сагалатывод. Да, а раджу ли хеттерем? Бары дағаны Саха Викторитын үрігілік саңырының сүріқтер, Саха Раджеті кейхағыз шаскен еттін саңырының сүріқтер, беттен бір саңырылық керен еллер. Фанатека ғатын білі ғаты түхер бақ, фанатека бар, түхері бар. Миллион, миллиар, олау бұлыр күй. Түргілі көмес онды мағыр, оттын ехай дағай. Ехай да Оксана. Кызык да. Вот ты тынчы кырдык ырыбы ла. Биһене мөлөйөнү нендер. Кызык атын бу сахара жетиге орны сахлып тере Оксана ражы көмөтүнөн элбек рыхыттан таксыбыта рыхыттар саңар яна кылдылар да гана хаяндар ажага бастан агалдылар. Онуттан онно Джон Сергей Стивит онно хакастабыт боллактарына бу ырылар кит болалар. Онтон биһеги үс темек бетер ол ырылар бүтүн тайык бут олгандан баран ырыбыт Тәрбілі тұқшы мұнары, қалы чөбәді кетер мүтін проигрыға чәнік жылды қаде. Проигрыға ұртыты бар, ол үретінің әретін әребет, бұ қандық кен үреті боларын әге әтекті. Сақалы үрелар. Сақалы үрелар. Бары дей? Білінге кейті болар. Бұл ұстайдым. Ей тағы. Бұл мәне қаратып, бұдеке алып т Кем бағарыр бәтті жұрлады? Білдік бітінет бәтті болады. Бұдекі қалды, бұдекі, бұдекі. Жаманы кінді қалды, білген беге сағалы бұтту, рекламы кәнті қалды бұтту. Сағалы бұтты, че бәстігі бір үріні істек, қалды қорығы рекламы кәнті қалды. Жәрі бір үріні. Раты? Қада қараты екен. Барда. Айгылама тата, үрінілі бұт. Бұры, әттетті. Әмен мандам
Сулу сотунан сиридатан, куру саналари самнаран. Сана олагу мин салган, тюбер бар болу кёкалан. Эсэ түгілі төкім олын күнді доғатыр бұтығыр, күнді күрәтшілер бітігер, онын әстәтшілер бітігер хейхағырды. Онын өттім бігін бігі аражы күдін көрсе, Сахар Аджетта, Сахар Викториетті кәлем бігін өнне олыр бұд. Бігі қас түрдіс түймәқті? Үс түймәқті. Эктемепет, онын әккер әтін істеппет, аны білеген бігін бітер ағы сірі бар. Ағы үрі ұртытуғар түгір, ұртыға қоқ музыкатын істеппет, онын қайыры боларын тайып. Жәрі, үс үріне болғой қайғыран? Опа, амор баттатан. Білбәкке. Қатты білек қыны? Ай, я бұдайыз трехно. Дейнім. Концентрисі бар, қадричан. Хори бұтын? Тоқта. Ұлы бұт. Константин Степанов, қатынчаным деген қоридатылар. Бал Сахалы Викторияға. Сарбат. Білдебет Сахалы Радиттер басқолары. Мақтанабын Виталия Чиро. Мақтанабын. Мақтанабын. Бұр әне еқа бәлі құны? Сәп. Жәрі әтірді сәрені барды бұт. Опа, игалама тата. Хаға таққы бұтыры? Василий Месиков тоғыра састуынан әрета. Бал Сахар Аджетер бүлінде. Сасқы сарыл көлтчан. Василий Месиков ұлабы дыр әрета. Бетерінер бі кемері дыр ұлабы дырдей? Олағы білбе. Кемері ұлабы дыр ұлабы дыр ұлабы дыр. Кемері ұлабы дыр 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 ұлабы дыр. Так, я хочу гадать, где тебе. Это на хочу. Так, микро. А, это рогатый. Мен, он не мой кидай. Кидай вообще. А, банды батя. Бигр гор банды ти. Так, бенсира варда. Амор батата. Да, я лаврова. Да, он на панцаж. Саш. Ты. Кюнью санала. Самай сөп. Да, я лаврова, он на панцаж, ты не саналар. Хороший. Тебе надо, чтобы он на пансаж агалары мне делал. Эх, вар до тебе? Ба. Так, блин, алты сыря. Уманы фин ты хаватта. Эх, блевакта. Опа, игла матата. Билли, билли. Мен билли. Бала, тачи месен это хатя. Лақсан тебе сыра, да? Кимдан котты, блин? Кимдан кей. Пансаж, вон на фиеста. Урут көрсі побыты. Степанов Анасиев. Эго, пан Саша на фейсе. Он на Степанов. Ой, красивый. Мені мяу куда гетті. Ол, да. Кескіл байышев қапты олып. Отыр он олымыз гады. Сәне отыр он. Бағасын. Сәне отыр он. Он на бігу бори бусов, і ті реп проіграє. Так. Наче так. Ого, стан до тебе розлай. Чого воно? Анскатаю. Сетті сирен не ставити. Опа, мор батата. Ой, мені рік буде мене. Ага.
Короче, ну, левый тарап была торолом. Тебе ты жарен, да. Амор? Инне тахан. Микрофон на нервас. Сергей Сорокин, один из пись чумбуга. Чумпуга, Надина Эльпеса, на Сергей Сорокин, самый шеф, Амор Табатайна. Виктория Тамарал, да? Сахара Джетон. Да? Ахсысыря. Сух тигит барон у Варикин Бихерием. Бихехачи ради. Айгула Матата. Кемейте уден. Сандал чокускай коротым усту нам хамагун де. Где? Где? И не дербу лахтарна, сахал Виктория Габал Бубакка. Сахар аджит игра билен. Да. Тогда вот ради города биги, бутын тайды бы, карди вот тон ради, ягол или джон де, курды гарену бартым билеллер. Биттен бир санар. Бир икки нотаннан, бетер икки юз тугунан таяхым болла, ити города биги. Барыта радияға барырылар. Эгі суық тенгіт түхім бер олар ма? Барыта барырылар. Айгылан ләвәті ар апып бұқылағы ке. Че білген үйіз түймеға түмікті әтібіт, аны жәт түймектер біт түміктерін олан күрек әңгірі. Бен үйлағын нақ сегінді. Долгүйен ағай бұрын бұлар. Сахар әжет әп. 16 баллақ олар бұлар. Антон аны Саха Виктория тап. Уанағыз! 2 балына қалы неспеджен 2 балынан 2 көңі түстілер. Бұ аты бігіген небіт ортото болла. Қабылар қабар тотуғар үттенен тұра бұд. Білеген бігі небітер түрдіс онын бәңіз түймек бар. Олан жа түрдіс түймегі. Ария қай. Ағылыста. Балар бүгін сирге әрілдің доғыттор. Осту ба тұғатта қоқтақтапта. Балар бүгін сирге әрілдің доғыттор. Осту ба тұғатта қоқтақтапта. Қоқтақтапта. Оны біле, қаян қалдым. Беге тәрді сүймәғі сағалаты бұд. Оны тәрді сүймәғі бұд бегеға. Ариддағаны оңю бұғытнан барыға. Бегеге артысты ұтачылар бұд. Бұны не оңю бұғырға? Ұтачылар бұд жа артысты ұрталанларын көрек бұд. Оныға бегеге тұллары тайтырағын болуғаш. Бегеттен бейді кейі таятшы, оны өзге тайтырағы болар. Кем тайыры? Бір кей тұрам, бағы ұшартым келе оғай. Бір кей тұрам. Бір кей тұрам. Бір кей тұрам. Тоғын сүгінде кетті. Бір кей тұрам. Чәчәрі кім әйіптен кім тәйірі? Тені тұр. Тені не тұрар. Оңна қалыр манна кәлің. Бұл манна. Манна кәлі біт. Оңна бейді-бейді. Мен мұқы көрдері тұлбын. Ән кәнетек тұрсақ, мен барын жа бұхары кемі қойта көрбіт. Амен білен әйделі. Жәрі маңшат баңын қалып. Мен көрдерір тұлбын әйгі тиенгіт, әлігітін кәнегі тигер тұтан тұранғыт. Онында саңар баққаға тәрәғат сәрәңгіт бұхарық таққыт. Саңар баққа бұтыр, әлігітінен көрдер бөкіт.
сап, уана жа. Экен бирге эндән кигер барын тайтыра. Эндән кигер барын. Барат кайбастан ким кая команда тайбыт ол кине. Экен таңга күрдү блактыра ди. Ким тайбыт ди. Башага бакыт. Башага бакыт. Чарам, мини табитин. Бир мөтө кигер табит. Бадда. Басыр дала. Урса. Posso contarla a fare? Нина тайда. Ре, не тинка тайда. Сахара где-то тайда. Мамочки, долгун. Долгун. Не тина тайда, сахара где-то. Курса тес. Курса тес. Парман твойпо. Как? Мина хамин. Будда. Курс сюрех. Сюрех, Нина тайда, сахара Виктория-то. Мана как дует? Кюн, вот. Кюн, тина тайда была. Сектор пристава. Жары білген аны түміктер ұлан көрі қайын. Екі балынан Саха Виктория Кухарын іспетті, білген жа қайдық болыр әбітей. Оның жа түміктер көрі. Саха Раджатын. Кеде халыр ұбыт. Жатын түміктер тұқсықтырға жері күртік көрсет өй қайын түміктері үші білген ағықтыра. Бұ Раджаға ұйтатшы бұйтын өлілер. Айдағай. Жау, әдір деп тағылы қадар ұлықтың. Нина. Нина. Нина, тәңі әрі әттілі әбітің? Мен бұланы радиоға өлілі келіп бітті. Мекке түйінші тоғысылаққа. Әдір бұдағын кенден де болып. Мекке түйінші тоғысылаққа студенті жан басты күпсі бітерім барын сайын Монголияттың үйерінен кәлем барын тақылдым. Оныңық сайын айымын Антон уже улетит по нюрах, мы драман гулять. Тен келем браман, то мы уже кор колорен рами. Так стамди. А морка ханг тули не? И кидем чего бирал там, алты силом бадда. Ал рапу тебе тянут. Чего? Раз, ты гуляли, ты гун себе лигу ты. Гня на галем бирбе. Джонга, тон сангаринга ре, все бирал до организаторин. А с нам гня на галем, куня ты бирте. Именно Раджа, он лили его бакка. Видел лили, как это нахуй, не нагрели мне. Эхиге, Раджа, ты гонишь лили. Видел лили, как это? Ну, Раджа, он лили, как ты без султан, намного султан, без рем, но на рем, где Раджа, это лили, где нахуй трейни, истечили, как это ралтыхар, где он крутит теорию, истер, бедут с пентрис, интригенный жил. Бігі білігін түміктері көрі өкпет, оның қадері мен рекламатов түркен мекелі. Бігіні кетері қарысырға қалбары баққа бергі болар кетер. Үңір ауыт. Иәм екәм, екәм барақсан, тоқтан да ұрду. Оттоғы тапталым, Ханна мунна, ханна сүтте отого тапталым мене. Ханна мунна, ханна сүтте отого. Владислав Лукачевский ретинан биге бирешсе битехик түйме хоктенен тробы күнү доктор тергелетон
Биги аражи улетин кистелингин аражи улетин тухунан кепсета олар бул путер калама бирок путерин нам носалды. Ка генин рабун анан болгоин эстергитер унутун биги аражи улетин улетигер билен туру элбек кирасы билек интригене дүтү кендер болулар көрдөк дүтү кендер болуктактар анан жемин мен тохка тохтук кумагарбын. Тохо биги аражига таксыр бутыгар каяндаганы апыт 2 саат бар булуктагы эхен азыр. 2-нчи тогосу лака бастан ликлер мен Анна Исакова Гринер Бектор Бетте. Сахалы атак болуктак анан ат толкудан жете. Псевдоним аны көрдүм. Кимден болду? Аны көрдүм. Этте уна халандарынан көрдүм. Халандарынан аны саргын деген. Аны улан ойжо хадерде саргын деп көрдү. Хадер диктивайын деп муну. Чөтө кайыкпын лар булам деп муну. Улым тагысты уна 1 2 э то 2 нече көрдү аны деп дим саргын дач саргын. Аха бул карашанды карашанды деп. Саргын болар деп антан. Эмне деп эм аттагат деп дим антан. Кадыр Петр Кулковский деген таксарымды. Антан аны Василий Андреев деп бар деп. Василий Андреев деп атынан таксарат аны тогон мен ол Василий Андреев атынан таксыр булам мен тогон. Василий Андреевтен тогой дагасты. Петр Кулковский деген таксы эме деп мен аны таксы бутун буйыл аксы. Петр Павлов Стимов. Антан эге ме кабылдан эге кинчи бир сача бир кулок кулок деп деди. Бир айтып келер бир. Аха. Ол ким даны миген аны каян дагылатын тактын деп тактыра тогор, ха? Бир хакылы ол кин радио улланы каян дагылы бута ха барта кемере Тимур, кемере Родригес, кемере Сахалы, атаны мен булары тоқ дептер. Атта талын дептер. Аха, аны эти турген баты 1 минут эгер эти талын мыты майгалан жана аты. Катым бүкүл. Ата маны билер жаным оголорун аттарынан эйди. Аха, ата эм бар олого атайлан жана бит мен булары айгылан ген кантынары бем бупун аны ол этеңге айгылан болду. Да, аны басар. 12 жыл болду да. Аха, ол кенеттен эл бак айгыландыр билеген. Билет баалар, аха. Айгыландар гаяр да. А ты карешане? Ой. А? Ой. Мен по жизни карешане. Мен эйдер. Мен сөйтүпка развеять сомнение. Дэм аттам бата. А ты дэм карешане. Джон сам дом мы дэдэрэ митчэ. Мисс Мира да? Мисс Мира дэн нашу коллега лах плач бэт. Туяра пара бэт. Ага, туяра пара бэт. Олагана, олагана. Эти пансажта гэн, ты хайда джуттэр. Эй, хайда Таксаатра жүттүр э фиесталы кирчене эгенер лактар деди ол агана уланы онусу ытачы индира дем бар эте аны биле индира аңарын иер ол рену турор атчы ди аны мияка типати кирчене генерени ин туророк бут инде битире он аңа үлди келбит барасаңа мен нигер үлди ол бу кыз аңа ытачы бу келле кини аты ытачы кирчене эге бит аңа ипсио так пошло пей бе мен токуйдана келбеда туйгуна Мен булана төрәбек ким менен? Антоно. Йо, лаханым утриген. Ота школага огас бар жам сакалы акы мзыр этим, олен нар хакалы хандар биде көрөн деп мен төрәбек ким менен туйгуна ген эле. Мен төрәбек ким менен толуй. Мен булар мен толуй да, толуй. Наҗи бе, ха? Кан да бар. Калындарынын төрәбек ким менен көп билем. Ак толган Петрович. Э, давай. Э, мен бәме җәвәләнен ник аттам мыдым? Олен Давай, Tostünügünen gün ohata sas mince berikirere mostada soktoy borga oyu bolan tühere Дечереке мигер сүбелиги бага болла. Бихи кыяқты кендер кыяқтыр ба болла бахла. Дебелиген көрек бит. Бихи бехес түймәк бит. Эме дағыны судургум. Эме дағыны тұн тұхоғыс болу дейханы бүн. Оноха бихи буковалар бүтін кітірі сетімнәк болуға. Эти буковалар бұсы талылар. Оны мен бір мүйінте хегер.
Этинтен бир букваны көрбөккөгө терет аланылагыт. Уанна ол буквага сөптү бехер. Ол буквандан таксар дагаахын аттен. Ала бетер кайдах тен итеге хоруй дур эйттылар этихте ахыт. Манник очарытынан ақтылғым түрөш әтті, Лен әтті, Гылан әтті, Сен әтті деп күрдік сәп. Антон әйх, а? Бір бәдіқ болатты салғы барын еңе бет. Сәп жәрі түхін, бір мүйті еңгір түхіл бақтылы дайыр әйпеті еден. Чәрі мүйті бәдің кәті әйбет, мүйті барды дағаны... Әлі әнтен ұлы. Кен алу, тәк кен. Қарақты емен бар алағын бұқыны. Әді бәдім әйті туитар бізім. Кім сағылы рейде? Мен сана бар, кім сағылы мағар рей? Кім бағар ағылы? Маңы тоқтасын ол. Тәбчәе ағылы қайынша ола. Пейте тағылыққа. Пейте барын бұқуан олаған, бір мүйте егер көрбөкке ғанар. Қаны бағары қайда бағары бұқуан олаған, көрбөкке ғанар. Чәрі мүйте барда. О, чәрі тибет, пейте ағылы. Орынақ. Орынақ, сөп. Бір. Маша. Обургу. Оғақ? Оғақ, қайдақ тен тұлған? Әйтігі петтіктер. Оғырда? Қайдақ тен үйтігі? Тәдәші бақташ ба? Салқы үйтірі петті. Бұл жа бұқы ба? Әжі бұқы ба? Оңюлақ, омыннақ. Омыннақ сөп. Оғой? Оғой сөп. Оңқұллақ. Че болын, бес. Амур. Даш. Салғы, Петя. Бес болла. Ол сөйкінді қалық, татым? Бес әмді, ұрыннақ. Ұрыннақ, сөп. Отчугүй. Отчугүй ден қайдақ тен сөп. Петя, ұрыннақ тен сөп. Сөп. Ити көрді оң оң бұқу баға, қайдық тені етігі сәттен тұлы тағырдылар, аны білеген юрыс өрін тегін лаған сәп. Жәрі мүйте бітін, кәті әбет, барда. Көрін оң бұл кәті. Барда. Үй, юра қалғыр. Үшігей. Үшігей. Лена. Үліскен. Үліскен сәп, қайдық тені етігі құрыды. Қайдық. Үтілік. Дақсы. Үтімен, сөп. Үгіс. Үгіс те қайдақ тен болады, сөп аға. Үрілік тетің. Үрілік тетің. Үйіннәк. Юра. Үчігей. Үчігей деп бет. Дальше. Дальше. Үйіннәк тен бастық. Үйіннәк тен болдың. Бес болды. Үйірінен. Үйірінен, сөп. Алты болды. Үйтіе. Үйтіе, сөп, сәтті болды. Лүбәй болын, ағыз болды. Ағыз сөйкінді қала? Үйеннәк. Үйеннәк деп тірі. Тақудан. Үйеғылымыт. Үйеғүйк. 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 Ағыз тетіл болды. Чен ағатыр, бәбәдің әрделі еққа, оңына білеген түміктері алан көрі еққа, оңына ғылан әретінен бүйінгі беребден түмікті еқ. Петчәрі, Сахар Аджетігар, оңына Саха Викториятігар. Әгіл-тегіл-тегі естің неге болып бұта, сүрбен тоғыз бал. Сөп, Антон, сүрбағыз бал болды. Бір әрі балды. Әйгілан әрі тақал болқы, ванны кенер әйтінан бүйінгі беребетен түмікте бұд. Күнін дағы түрі әсетігіл бәргетер мақтыны бұд, ванна бүйінгі беребетен маңан түмікте әдәпіп болын. Бәргетер мақтал, толқыда өнне көй, әрі көйілақ жәргетігер. Әйгілан әрі тақал болған дағы тұр. Yeah.
Улла таттары саскы сылас керетті Күнні көрітті аяр есірді сол жеме етті Саски имен жіктеде сүрәқтері ұйғырдар Сүккерді ұлым жіктеде бай барағынлар ер Оннан күлем ағар есіді сүккер керетті Талтылылар есігін керем ехе Оннан күлем ағар есіді сүккер керетті Дегі ағын жаң бұтығар үгірі-сүгірі, әтен ұттан кәлінгі әр саражы күнінден әйқам еғарды бітен терден тұрамыд. Бүйінгі бірі бітен түмікті біт, үрі толқыда оңна оңна күйелақ жәгіте бар. Көрсе қадері! Сүйкер керетті, таптау тұлыныл.